Shibenta banwanra jinggejan baga jingga sautu khamba halor ka baha bat ka jingmentoi kabalapan mangkar pang lingba ka surkar kami syaki pajba menta kasi ka khar trik ubanai leber araja apsau uba penya ising sim uba deru chief executive member CEM ka Kasihil Autonomous District Council KHADC ulawan banja kendu ulang ye kinong ilam snong bat kising samla snong kadong riboy kabalapan long ya kan jingilang ha district library nongpo Haganega jingilang layu iru ia ga jingedar rangkat lang nadu kinong yelam bat kiri pau khmat ka them riboy kentop yo ba bibi makodo ucarman ka senjuk kirang ba snong riboy district uba RB Shadap presiden ka riboy dorbar uba lajit rani UMBC ka nongpo constituency usamla rangba federal khar kamni presiden ka KSU North Kasihil district unit nalor kiwi pat kiri pau khmat bat kiri pai ba kane ka than Habakran hagan jingilang uba penya ising sim ulayro ya kesenjuk kirang ba snong riboy kibala ya simkhia ban plong ya kan jingilang manyalum lang ban kedu lang habdeng ka district council berkinong ilam snong badro kesing samla snong kenang banyo banyatir manyamir jimut nak benta banwarra ya karoi kapar pat ka bah gamiat haga imlang kasalang hi baro kawai tak kum jaka tak kum kecingong mbak lembang district council ngisung sorong biru bangindami sama ba nginang don sisya ya kata sunsa kapatan lain bang siwi pat state Indonesia kawi pat kijaka tehakre gopor nanti bok kiran ya ka district council di perkawai hapo kecinan dong CM berendong juni ne sinsim ba pinang kuku na do kelatan tibaret bat haduk tibasan bat kunjur ai kubelang ini baro hakre gopor ka pemerintah kum kirang ba rangsan Ilong kini mantini ikun sama samhoi. To ini foto ngini tentu bat kunjuru ngimdei penyataan iwe hendai ngini kentiu. Tenang pakajak pendudungi dan roi bat kamantha. Kubes pun Ein beri ein hikam ibadai ibad ongno. Ban penduk jakno ia ikun sama ibahe basan ipapro ajabir lemba kata ein kalai. Bat ngan so kemau dia yati ini kisah prolek ngayo pentelam kan kesujuk kita pasang riboy street abang ilala ban penduk pendam ya kini kasno dibobot bantu hamte po time termometer kepada apo contoh song kenapa ini hoi kidon kibun ki dipanggil pada peni berkubur naik beli dari nasoba hadir mengaidat berajikran hadir mengaidat yang kamu dijungi layabu yang si bagi ayo press briefing kalau dapat perintah kepada asal asal ya kai ke tinggal waktu ini so bagi menkam menput turoi mak sejuk kena masuk ikhante pai ada report pemerintah kamtam kena masuk presiden pan termometer kalau bagi kalau dia itu nama tujuan tuai song tolong konstitusi ini ya kam bagi state mereka so pada datang satgas lo itu Pagdesyo pagkili ya kaspa nila ni sang ya kalau kanyan kajungi. Pero so naik play pat kiwi kiran ki mat kibang naik tekam na do kawa kini smart meter di smart billing batunjuk ya isi kibang sawan kibang nilai julio pupor pangin salet pada spek ya ki jitani boarding hapo pada spek kajungi na do stage 1 2 3 4 kini di program di untuk project dan killing project membangun suatu bah dari ketum ke mount ke revenue ke banyo itu pada di sek dungi ke bapuni buntam dari revenue bah ke jituni boarding lu buntam dari pot sek dungi dari impact pat for exam pun sama for pemilih kemen for Christmas kemudian dari sek dungi ke bodoh ya ilai nyong hoi di transmission di banyo aban ya compromise dari isibu ya jikawa pengin lanebu di station di pabian lagi di lifeline kilo kiri lagi sispa lifeline kibiru kamtale buat sedikit buat berjungi pengin padam ya tak sispa lifeline kiri kita di way mat bagi naso berpeso sedikit dan yang yadon tadi nak rapor kemal kini di isu kiba day report jam district jungi kalau KPE bagi solve mata nama ini di gateway jongka jelas bagi ini. But so nasoban poi
ya ke kepala keren lembaga ini kira kita per so kowe nga mau ya pi bakane kawat kawat di keren ang tau putusam jogga sor hapo dia keren jog sarkar jela ini pak sarkar Asam yudi mengklet ya kane karai kepala ong dari bahasa Mesir ya kane karai Moria jumpai dapat kemau atau nanti Bangladesh di Moria dia kane karai kumengitip kade hi uput usam ujungi dari yutip balik kerja lo kumne apalapun kau paladon notify dia kumgarai ako kacila lagi Henry karundon pat suput usam jong kasoka Asam sige ni bro nasoban pun so haki ipapnya ban simlang ya kapor dejoki baglang sa sarkar bagini dikirai ibami suku kawa kacila lagi kali pemikiran lembang persla di gobian bala dari keren hoy Nidon kahima aweru dari ikat pakadan kahima nampo dari ikan yang ini border dispute kamtam kajing suntut jom dijaka ji paper naso ngapet panakep ru bakini ki skim paper doan ko jo kasarkar Asam ki pradesh desh ko hain jom kaneka kana para manong sung manong law majirang ma soyong tateter bakunjuru ma mulem rai manwen Yui bos sarkar Asam kalong ko exhibit na kalong ino developmental program kaju pembiang dulu mereka. Training pay pak hati jaka di pertanian support jumah karin kepada karai nungtung di pengikut sini ke blok tu. Ni yui dan kuat najong bawa ke umbang undi wat ya ka boarding ru kimdio. Training ini sistem oleh yui ya di siam dari juni ila cupoi dan pos support. Wat ya ka kalau tentang kepada runteru ila tenang kapisa bertei pensi. Ini soba dari kalong dari postur pa abang iyong matang kita ikut sama mo bertei kami dari itu video long baru tidak perhat ya kai kaba kita parado pasang Dan PJ3 bat PJ Smoprai PJ Fujan yang akan beri boy ke ujungi. Ini dah semua kalau kene kejuan kejumpi bani ile kejumpi smart kejumpi. Bani yok semua. Nama kata pun unomi kman naga kadong katain. Kaba Kakek boy ini kalau kita sibun bang, agak beda boy district council. Nasmau banong, bakil soba bantik kerpang, ya kakek boy ini itu. Nador ko kasi seorang mau galian. Bahas district council ini, kinong kaya po di district council mirang guna than hado kata. Dengan so betul lomba apa kasi yang pasat itu ki. Ini kerpak ngertinda hai kerpang lu. Ya ipai pak langsung senong ini. Bakilyo yang kalau yuk kamu yang jam apa tu district council. Kabar nanti asmo benong, ba kumbangila keren punya semat. Yidon ke office juga district council hangi apa nompo. Hangai kasyam dia apa jadi pipa langsung senong di sini. Bahangi nyala ampen bandio ampen dekam tang agak beri bat professional tax. Nagalian kejuang aru kumunongi kemat juga nongkat time. Labun bunsin ngelarang ngaman. Haga district council kan wanraru yang iwepak di department ibayadei baru paipa langsung senang ujungi kenapa ipaipa langsung senang ujungi kila berpendak di kam ujungi nangin nampak dalam balik su sudah support selong nangin sen ipaipa langsung senang ujungi kisah di adu kata-kata balik pendak kam hante yang support selong ikam ibalik nangin ini dan set tentang nila berkoi selang, tentang nila berkoi koi. Nama ketinggian kali suang tolong kepala kepala. Berkunjung nila perlu ada yang kasih. Nama ba kedeksin kemenikong ya kabaginyo aku kenikalat warna kalian ke district council dan ketika terhilang bat kesenjuk jadi lambat senang kata berboy niyo nikalat ban khot ban wer ya ki baro ki lambat ki belum ki lambat senang sinong ki kam senang Nagishnong ibaper ibahab hakirat segi ilaka baper jom mereka temri boy ibalak pada dalam hak ni opor. Kumjuru makan pau yang cikumen bani i bonmut ki longkeme ki bayidan lang hak ni opor ki bawan ni kijaka baper bani opan ya sengap kei kebagidan ban penso hak ni opor nak mentah kejing mentoy kejing pahal kajing miat akhir imlak kesalah di berkawai. Kumjuru sukumen ban ibun ki perasamla
ibai don lang hakan ngapor ya kaban tu ban wan ban ya don lang hakan ngapor ba kajing don juki para semla kala nak ten saat ten hem ya kan kajing semua babha kajungi hakan ngasni lesai sien ngai kumlei kerbang ya paro kini rama ki besong halor ani porensan ki baman la bajer keteng le ngai kumlei kerbang lang ya paro ki beladon bela la bedon lang hakan ngapor te ngaso ban penpau ni ai kumlei ya kasunjuk kapa tarshu poin menjadi step kapai luna hakan ngajakan nala ya district council Banjada terbang di Kinongret Hakabili Uji Syaknya ke Jogi Mada. I suggest top speed there. Nah, temui dan Nongret Bili Nongsinaan yang berkat pada nanti jadi bang. Teman kata kami ru masa IT Happy Noilam Jong Sejuk. Ya kaba nakal yang kejumki kirsa penpoi Happy Noilam Shno. Omtang habidi bakariti kadustur kilan buanru tangi kren hakabenta bakal sponsor kalak banyetre dekat pakai kumpi nong syosno syabang poi syakata ngakwa bantuso badan shen nilala banpenlong ikabunalit festival hante pok nongkla kajitmu baro ikani kalong bangi kwa bakum kajat beliau kasih berpat ini ngini long kawe bagi fiat long shitli Ladai kapor ini laga gilan hakano ka rugom perkhat gilan hakano ka san perkhat ka gilan hakshno ka thau ka wa kahima ne ka seksan hima sima gilan iseng malam asoba lima ka festival ni penwan benya itali haju penggaja itu nama kata ni penlong ya ka festival ne ka maubna tamasa bakiriti dustur ki jongi kilongdin ki babenta Ibu longswa lang hikay nginum kelat kita. Nama kajintip ya katemrai, kajintip ya kamenar kali kesepakma ini. Lagi beriu ikna samla kajuk kebabentar. Lalu kintip syu ya kamenar, kintip syu iki longswa, kinyo burom syu iki longswa juni kata dikejak beriu lesi keba nilasa dia, lagi pai dia. Nama terkenal ila perlong ya kini festival but bun jat hakabidi pakasyak kemesti kepun kasiau ke babun ila perlong ban pergi jerus pak juga jat beliau demi habidi pergi dusun but nak kemau ke opak kebinan benih habidi pakasyak saja